Jotono lamsogo Hatuk News o, je naitongnai takhuk tei bukhuk sono, ang nokle tongo Bikrom. Norok nukma khana, chwng tini je jaga sokpaikha, belai no jaga kaham, belai no jaga naithok. Tini chwng soimani reason ba karon wngkha, yang sini ukuluk phaisingo, norok sini o Hatuk News o choyasak je naitongnarok saimana chwng shooting o no, maximum chwng atwi naithok naithok jaga rok chwng je jaga sini shooting rok wngo ba sini Kokborok hampari je music video album rok wngo, chwng omo lukurokno kisa mamphili ba kisa bongni shooting rok phunuknani chwng try khaio ba chaitogo. Hwnkhe haikheno norok chwng naitongnai wngo ukulugo, je bongni shooting paikha hwnkhe sini actor actress rok bai kok sanani. Hwnkhe bono swng nailainai bongni tini experience o tamo bahai rok, hwnkhe no choyaisa naitongdi Hatuk News. Norok ang nugwi tongo, actor, actress, bo bini shot ri tongo, ayang sini MD Production ni Da Manjit, bo bo ayang shot nai tongo, hwnkhe boroni shooting ni mamphili norok kisa nai naidi, hwnkhe haino hai chwng to sini je topic to norok saimano, chwng je shooting rokni location rok sokpaio. Hwnkhe norok wngkha naithokni choyasak chwng yang ukulugo norok nukma khana jaga belai no naithogo. O jaga baksa sinina sininai borok sini kana. O jaga belai no kaham naithogo. Tini chwng sopaikha je sini shooting ni nokno chwng kisa mangphili phunukha. Hwnkhe chwng yang actor actress bai kok sai nailaino. Actor to norok sini wano nukha hwnkhe hapheno chwng phunukgano bono kok sai nailaino kisa. Tini sokpaikha, sini gana tabuk logi manjak phaikha, takhuk Ashish. Hwnkhe prothomno Ashish nono Hatuk News o nono lamsogo. Norok tini o location o phaikhe, bahai nwng to prothom bo khaijak kaisa MD Production bai nini video sini lukurok nukma khana. Hwnkhe tini to nini sini nini thanai je video o chwng saimankha, nini comment rok bo chwng nukha je nini logi rok bai khaidi rok hinwi. Hwnkhe to tini bini logi rok no, bini actress bo. Hwnkhe no swngnai na tini nini nwng to kwbangma actress bai ya, phino ekta bai nwng khaikha, mane tabuk nini logi rok bai khaikha bahai rok experience kisa nervous da wngphi na tamo nini logi rok bai khaio hinwi comfortable da wng? Ani logi bai khaina kunu nervous rok wngya, tani khe bui bai hinkhe to first time khaima rok, mane kisa abo to bwkha kirima rok phainai no omo bwkha rok jesa phano wngnai no, hwnkhe logi ni bai to omo free no wngnai, jesa phano romantic phano khaidi, jesa phano khaidi, obo ta. To, hwnkhe tabukni nini o music video je nwng khai tongmani, hwnkhe nwng to agi bo khaijak, tabuk bo kisa nervous rok da wngkho na bahai rok kisa share khai sini lukurokno sakha hwnkhe. Ani tabuk kunu nervous kwrwi kha, je first o je wngmani, je wngmani bo pai thangkha, wngwi thangkha, hwnkhe tabuk. Tabuk kisa confidence kisa tei phaikha ta. Hwnkhe thinango tabuk nwng music video khainai rokno uansuk teibo nwng je project rok mankha hwnkhe. Project mankhe to uansuk tongo kwbangma jagano khaina hinwi no. Abo sio tabuk mankha khe bo khainai, maya khe bo ta khainai sate. To, hambai hwnkhe takhuk Ashish no, chwng bisi kok swnglailiya hwnkhe taisa swngnai no takhuk Ashish no. Hwnkhe nongni o gan ni type mane bahai romantic da na bahai mane dance video da na romantic da na bahai khe sai khwna rwkhe. Chini tabukni video to romantic no. Full da romantic? Full romantic no hinma kalai kha ta, atwi na ta. Do hwnkhe o jani singer rok sabo wngkha kisa sai mankha khe sanai. Aroni singer hwnkhe to tabuk sai kunu lab kwrwi, jephuru video koknai aphuru nukano, aphuru sai manai ta. Surprise ta. Do hambai. Hwnkhe yango bini loge rokno hwnchwnai o music album ni actress swngnai ano, sini Khumbar no. Amsong nono Haduk News o, swng to sai mankha nwng ta Ashish ni loge rok ba, tamo hwnai bini tabuk album o bo nwng norok khai tongo ek loge, hwnkhe bahai rok experience kisa nwng le first time ba? Ang ani first time no mo o video, ang bai kisa ang nervous wngo, tai Ma nervous wng phano bo ano jotono ma sai rwo ta, bo hai khe khaina rok hwnkhe ang bini yang twi no ang sai mano ta. Hwnkhe taisa kok swngano, Dashis to agini theke no bo to khaikha. Hwnkhe tamo mane kun tips rok rwdi, mane bahai khe tam.